Hefurðu heyrt það? Já, kemur sem drap 5 og 1 eina nóttu því. Hvað með það maður? Allt ekki aftur. Þekktur eitthvað fólki? Nei. Já, ég ekki að það. Hundurum í sáða. Bæ, bæ. Bless, sjáumst. Oh, go. Hérðan á þenni ég verð drepinn. Þú sleppur ekkert, ég er Rambó. Ég brána, hjálp, ég brána.
Ég veit bara ekki virka.